Ndiyabulisa bazalwane egameni lenkosi yethu uYesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Omema phambili umama uNgwabeni owenzelwa inceba ngemina ndifuna ukuyikhohlwa leyo ndawo. Haleluya. Mengaphambili bazalwane ndizobonga uThixo. Iminyaka endinayo abanye abafika ndizombonga ngoba akusikwazi wami nokuhlakanipha kwami. Ndizothi Nkosi Baba. Okwesibili ndizobulela uThixo ngalena iprayer esidlule kuyo. Bendinento efana endingeke ndikwazi ukuyithetha. Ndayithetha kutata ndathi kukhona into eyenzekayo engaqhelekanga. Kodwa utata umpostolo ngalamini ebusuku wathi ndandiphaya wathi ucela abantu abangoomama abaphathwa sisibeleko. Ndathi xa ndizawuze enkonzweni savele savuthamelana. So ndaba mna ke andinazo intloni makuyiwa kweli cala lokuhlaza uSathane. Ndagijima wandibeka isandla utata umpostolo. Into beyisenzeka xa ngabe ndiphethwe sisibeleko ndathi ndihamba zangiphele 20 minutes yabe seyingekho ndihleli phaya. Ndiyambulela kakhulu uThixo. Okokugqibela ndizobonga uThixo owandizisa eEagle Mountain. Ndizobulela uThixo ngoMaria intombi eyathi ngahlangananga nandoda kodwa kwathi ngomoya kaThixo kwafukameleka uYesu ukuze thina sisindiswe. Ndizobulela uThixo ngalonto ngoba uba uYesu wayengekho ngeba asikho kule ndawo esikuyo. Ndizobulela uThixo ngomama owazala umpostoli uShabalala. Haleluya. Yabona ndihamba nzulu xa ndifika kule ndawo ba lo mama zangazazi uba ungomnye woMaria. Usizisela indodana azawuhlela phezu kwayo amazulu. Sithi thina xa sinenkinga singakwazi ukukhuleka kushukuma amazulu siye kule ndoda ithi uNkulunkulu inqonqoze emazulwini livule izulu kwehla impendulo. Ndizobulela kakhulu ndizothi enkosi bawo ngalo tata. Haleluya. Tata umpostoli uShabalala MJ Mshengu Donga. uThixo makakwelulele imihla. Haleluya. Ukuze bambalwa otata balapha kodwa ngezwi uThixo alibeka kuyo ake kubuye otata kuze kuvuke abanye oTshabalala. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngawe tata. Modimo o motsošitše a re tsošetša yena rata go leboga. Bazalwane, today hoseng le nyakile go kwa tse dingwe gore a ke go mo lefaseng. Re ile ge re tšwa ka rontsi gwa be go tlhagelela trucka, so taxi be tlamehile e eme yena a nyaka go tsena. Trucka eo nyakile go diego gore tšhaisa ga bohloko ene ke sure e beng ke be re potagantšhitše mare ka letsogo la Modimo o ile a emiša trucka ya kgona go ema. Haleluya. E re fihla ko Maningi gape driver o ile a tsena, roboto e buletše ba ka saeteng le e be e le Fortuna le yona re nyakile go tsena ka fase ga yona. So ke rata go leboga Modimo maatla a gage, mogau wa gage le apostola dithapelo tša gago. Gape ke rata go leboga Modimo, motlhanka wa Modimo o ile wa rapela gore ngwana ka o tlo thola mosebetsi ka nnete o thotse o bereka tleliniking. Haleluya. Umemezele wathi inyanga yokufinisha strong. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi endlini ulethe istranger. Shuthi kusukela khona bomamwezi la bengicela uNkulunkulu ngithi ngicela imali ngispecific nje. I remember ngikhuleka ngithi uNkulunkulu ngicela imali ngifuna ukubhadala ischool fees somntwana. So uNkulunkulu ethembekile. I was expecting i-cash mina
umpostoli wakhuluma la the last time ezile wathi ekhuluma ngama-destiny partners wathi lento enzima kuwe komunye umuntu avele afika yenze easy. Stranger, total stranger bazalwane bekhona into azoyilungisa lapha ekhaya. So ngahlala-ke umama ulibele uyacomplain, hayi ikhona imali mara yikho ikhona yikho. So ucomplaina cishe nange-school fees lezi-ke. Wathi uwenza bani umntwana? Okay, abantwana bami bafunda la elokishini. Ngine-chance yokuthi umntwana angathola something emsebenzini. Isenemia la ekhaya ubani? Washo umama, mina ngasho the shortest. Mama wathi umiyaka yakhe ngathi hayi so cool. So maseke chaza sengiyezwa ukuthi umiyaka yakhe right. So bazalwane okukhulu nje umntwana uthe sibhala i-uniform 222. As soon as ngibhadala i-registration umntwana i-school fees next year it's well paid off. Thank you. Bazalwane unyaka ephela bendinesifiso ndicela uThixo andiphilise. Esesibini ndamcela uThixo ukubana makaphe abantwana basekhaya imisebenzi ngoba bazigraduate bathi bahlele ekhaya. Owesithathu ndathi ngicela i-progress kum esikolweni ndisafunda. Bazalwane bekungekho lula. Bendi-in and out of hospital. Ingcwaba lam beselivulekile kodwa uThixo wale ndawo wandithwala kwade kwabalapha. Bazalwane uthe apha kuSeptemba zaqala zatyhileka izinto. Wabonakala isister yam ibizwa emsebenzini yaqala umsebenzi ngo-October. Nebrother yam ibonakale ibizwa eKapa wafumana umsebenzi. Nam bazalwane esikolweni besendixelelwa ukuba ngoba ndidala kwathiwa ndizaba excluded shoot ndafeyila. Bazalwane ngenene ngoLwesithathu bendiphayana eThekwini ecaweni ndimcenga inene bazalwane ngoba yena uThixo akalijikeli. Bazalwane nam kuye kwathi kanti ndingomnye wabapasileyo nam kulo nyakisayo. Bazalwane nam kulo nyakisayo bazalwane final year. Amen. Ngibingelela u-Apostoli Shabalala egameni likaJesu, amen. Nabafundisi bonke abakhona nomama egameni likaJesu, amen. Amen. Thulile bazalwane, kodwa uzongisiza uma ingcwele. Bazalwane kuningi njengoba nike nangibona ngathi ukunyamalala la enkonzweni. It's not because bengihleli ngoba ngithanda, but kuningi bazalwane, kuningi. Ngingabhala incwadi kodwa ke ngizovele nje ngizama ukusummarize ukuthi ngibe very short ukuze kuzovela lento engifuna ukuyiveza. Sometimes ngiyaye ngicabanga ukuthi ukube azange kimi kuvuke
ukulangazelela noma ukunxanela uNkulunkulu, angazi ukuthi ngabe ngikuphi, angazi ukuthi abantwana bami ngabe bakuphi, because though ngangisindisiwe but kwangikhathaza ukuthi angisakhuli spiritual, kwangikhathaza ukuthi angazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Lokho kwangenza ukuthi ngashifta la uNkulunkulu wayengigcine khona ngaye ekhayeni elidala. Uma ngifika lapha ila uNkulunkulu afike wangiphula khona. Mangifika lapha ila ngafike ngafuna uNkulunkulu ngathi ngiyahlanya. Ngafasta bazalwane, ngaphela bazalwane, but nganginganandaba because ngangifuna uNkulunkulu. Ekufasteni kwami ngwenze wonke ama-fasting, kwabopha yathula impilo yami yathi du. Abantu bamangala bathi sisuthandaza kangaka, kwenzakalani ngawe? Ngibukela abantu bafakaza ngezinto uNkulunkulu abenzele zona, but I pushed bazalwane ngaze ngazofika la ekhaya. Kunzima kodwa ngoba uNkulunkulu uthembekile wangihambela uJehova. Ngoba ngangiloku ngikhule ngithi uNkulunkulu ngiyeza lana kodwa abantwana bami angikhona ukuza nabo. Sizosizakala kanjani? uNkulunkulu wayenza indlela ngo-2023 waletha abantu bafike badeliver abantwana. Ila kwaba nama-exposure khona, kwavela ukuthakatha. Hawu bazalwane, ila ngathola khona ukuthi mina vele kusho ukuthi kwasekuzalweni impilo yami vele yayisivele imoshekile. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uthembekile, uyahambelana bazalwane. Usihambele uNkulunkulu. Kusengakenzeki, kunezinto uNkulunkulu ayikhuluma empilweni yami kodwa wathi ngisakulungisa. Nganga-understand ukuthi ukhuluma ngani, but now I do understand. So sibuya empini ezinzima. If it was not for the Lord, I wouldn't be here bazalwane. Ubaba Shabalala ke wathi ngelinye ilanga umthakathi angakugwaza ngomkhonto uphele nya. Mina ngufakazi, I've seen that bazalwane. Sithi sikhuleke endlini, umntwana agwazwe ngabo-12, agwazwe ngomkhonto, ubone kahle ukuthi nayi ingane iyahamba manje. Kodwa uNkulunkulu wasisiza wema nathi because wayethembisile. Wathi they will try you but angeke baze baphumelele. So namuhla njengoba kulosuku lika Ebenezer ngithi I've seen God uNkulunkulu ahamba nathi. Kulonyaka umntwana wami, my firstborn, waqeda umatric, wahlala isikhathi eside, a very long time engafundiseki. uNkulunkulu uthe after my deliverance uNkulunkulu wampromisa wathi ngizokusa mina esikolweni. So kulonyaka uNkulunkulu uvele wamvulela iminyango. Umntwana bekenza bekasesikolweni ndisiye enza fashion design. So ngizobonga uNkulunkulu. Waphinda futhi uNkulunkulu kuneyimali ebezibambekile azibhekananga nami kodwa beziqondane nomntwana. uNkulunkulu nazo wafika wazikhulula. So mina for the first time bazalwane actually ngizoma namuhla nami ngizobonga isimangaliso. I would come ngithi ngiyabonga uNkulunkulu ungigcinile, but uNkulunkulu kuyaqala ukuthi empilweni yami kuyenzeke. So ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu bazalwane akalahlani ngamshiyi, ngihambile kule ndlela. Ngimdala bazalwane, ngimdala kodwa uNkulunkulu khana ahambela impilo yami. So don't give up. Amen.